ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Kablaw, agyaman kamiunay kadagiti kakabsat-kabsat ken amin nga kailian iti asideg ken adayo anang ipaay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Naimbaglaangan, tanakastro kakas babaw nanditi balay da Madam Betty. Saysaya at ti trabaho tap nagbayagak dito eh. Nasaysaya at dito yan, ngam ti agkalkal lautangak. Ay, agyaman nak, Diyos ko, tain turong nak dito eh. Aramidak ti amin, tap na mapasaya at kumutan ti biyag ko. Manumot atawan ang nagsakripisyo ak iti dan na daikit ko. Ngamawan mo't nagmamaayan na. Uray pinag-eskwela dakla ko ma, tap no nalpas ko ti high school. Ngam saan mo't, tap pinagbalin dakla babaunan iti balay da. Ngam, agyaman naklata ka dako ada, taada nagnaedak sipod na ulilaak. Ay, ilapas ko kitinday iti daldalusak, tap no maaramid ko pa'y dagiti daduma apang ibabaunan kanyak ni Madam. Si kagayab ti baro akatulong da Madam Bitay. Uwan tata, siyak ni Verna. Siyak met ni Tatam Apedraw. Siyak ti hardinero da Madam. Ni bakit kao ti kusinira da. Agyaman naktanam amu kayo tata. Nagdapatak la iti dayto a lugar, tamakigasang-gasatak. Naimbaglaangan tanaawa tak akatulong da Madam. Pag iso nga minapimanaw din may sa ababaunan data nakiasawan. Ang amom balasang kaw, mayat di tao. Adalang is-istrikto ni Madam ngam nasing part. Biyuda ni Madam ngam adamay sa nga anak na alalaki. Nga iso ti mangimatmaton kadagiti daduma a negosyo da. Kasta ka di tata? Basta saysaya atom ti trabaho. Awan ti parikaw. Madamag ko lang tata. Apay nga kaslawan mo't dito iti anak ni Madam. Napan idihasin dada balasang kaw. Ngam magsublimot ladagos na jay. Kasya nga minta aramid na. Mapan nalasok nalan dagiti negosyo da. Ngam magsublim tumot ladagos. Naimbag ngagsapayo, Madam. Nakasaganan ti armusaryo. Mabalin yung timangan. Hagyaman ak, Verna. Kumusta mo ti panagnaid mo ditoy? Nasaya at mo't, Madam. Katagyaman ak, tainaladak akatulong yo. Basta aramidem no anya dagiti nasken at trabahoam. Awan ti problema. Wan, Madam. Awan gayam, sumangpet ti anak ko ita, ni Brian. Nagapoy ti biyahe. Kayat ko adalusam na imbag ti silid na. Kaat sika ti duto ka magserbikan kwa na. Amin nakasapulan na dito ibalay, sika ti mga sikaso. Pati kawas na, sika ti mangilaba. Diyak kayat ama ilaok iti sabali dagiti arwatan ti anak ko. Naawatam? Uwan, Madam. Matungpal. Sige, nunalpas kan anamigat. Rugyamon adalusan ti silid ni Brian. Tanyaman nga oras, sumangpeten ti anak ko. Nagpintasan ti silid ni Sir Brian. Nakadaldalimanag.
kasla silid ti babae. Nakadaldalos mo't ngam kayat pa'y apadalusan ni madam. Sabali at talaga dagiti babaknang. Nagpipintas dagiti gamit da. Wow! Ay, nagluk ng tikutsyon na. Nagtakkel pa ti TV na. Kasla sini. Nagpipintas dagiti paintings na. Anya nga tati kahit asawan dagiti paintings. Diyak mo't maawatan. Ay na, Verna. Ignorante ka talaga. Ay, kaano nga't amad da anak mo titikas ti asilid? Nagarap pa apak manen. Awan dakas na. Librin samot ti agarapaap. Anya nga tati aramidak ditoy. Tapno madlaw ni Sir Brian ana urnos ti silid na. Amukon. Baliwak ti lugar dagiti daddo maagamit na. Ngumno di nang tumagustuhan. Di sublik. Nalakalaangot. Rugyakit din. Ang mga no sumangputan ni Sir Brian. Iti panagpaay ko ababaonan iti balay da Madam Betty manang Emmy. Napanagnagak ti imbaga ni Tata Pedro anasing pati amok. Ngam istrikto nang runa no maipapan iti trabaho ken no maipapan iti anak na. Pudno asyak ti dinutukan ni Madam a personal a mga sikaso ken ni Sir Brian. Ngam awan apulos pamalpalat patak no anya ti langana. No nasingpet, wano nauyong. May salaang tinadlaw ko. Nalaos ti panangipatag ni Madam Betty ka ni Sir Brian, gapo tamay sa daytoy nga anak na. Naimbag ta si magput kan, iho. Wan, mama. Kumusta ti hasyenda, iho? Okay mat, mama. Awan ti problema. Mapagtalgan dagiti trabahador tayo, ijay. Wan tanasingput kamot kadakwada. Kasapulan, mama. Tapno say-saya atin damot ti trabaho da, ken isakit da ti asyenda. Mabit lang, iho. Tayabak ti katulong ang mga sikasukan ka. Verna! Verna! Umay ka man ditoy. Umayan, madam. Iho, iso ni Verna. Baro ababaunan diti balay. Iso ti dinutukak a personal a mga sikaso iti amin a kasapulam. Naimbag na aldaw yo, Sir Brian. Kastamat ka, Verna. Mama, sige. Mapanak pa iti silid ko. Sige, iho. Aginana ka pa'y. Apag isunto ang makaluto ni Petra iti pangaldawan. Mangantayon toon. Ala, Verna, ipanmunti gamit ni Brian iti silid na. Uwan, madam. Kaslada na baliwan dito silid ko, Ha? Ala, pasensya kayon, sir. Siyak ti makagapo iti dayta. Binilin nak namin ni madam ngagdalos ditoy. Ngam nakita ka nakadaldalos met. Gapo tadyak kahit ako na ni madam asa anak ang nagtungpal iti bilin na.
Binaliwak ti lugar dagiti daddo maagamit yo. Ngam no di yo magustuhan, isublik mo't laang, sir. No. It's okay. Mayat tinaramid mo for a change. Ha? Ay, kunak no di yo magustuhan, sir. Pagkit din na saan. Nalaing ka gayang magurnos ha. Mayat ti panang ipwestom kadagiti gamit ko dito kwarto. Agyaman nak, sir. Agina na kayon, sir. Kat no da masapul yo, ayabandak laang. Adak lang iji kusina. Tulungak ni Nana Petra amang isagana iti makan. Sige lang, Verna. Panawan kayo pa, Sir Brian. Berna, adan ni Sir Brian. Sigurado nagkita kayo na niya. Anya nga iti makunam kan kwa na. Impagarup ko no suplado, tata. Ngam saan matgayam. Nasingpot gayam. Kan mababainak pa no kas di akasarsarita nak. Talaga akas jay ni Sir Brian. Nasingpot ka dagiti trabahador da. Isungar da kay kayat da no kas di amapan ija asyenda. Sapay siyak ti dinutukan ni Madam ang mga sikaso kadagiti masapsapol na. Nainbaglaangan tasaan na suplado akas kadagiti daddo mga amo. Nasingpot ni Sir Brian. Ang ni Madam ti Annadam. Nang runa no may papan iti panagasikaso kan ni Sir. Kakaisuna ngamin nga anak ni Sir. Iso analaos ti panang ipatagkan kuana ni Madam. Siguro. Napintas kan bak ng matinobya ni Sir Brian anya, tata. Ada nobya na iday. Nalas to ugalin na. Bak nang ngamen. Iso nababati pagkitkitaan na kada kami at trabador. Agsupadi da iti ugali kan ni Sir. Iso asaan da nagbayag. Nagsinadamot lang. Kahit aging gaita. Awan pa'y nobya ni Sir. Kasde gayam, tata. Sayang, sapay nagtaer ni Sir, kanasimpot pa'y. Sigurado nga ito tag gusto kan kwa na. Ay, lakit di balasang ka. Ay, nay, panawan ka pa'y dito'y ta si bugak dagiti mulay ti dadya abanda. Panawan ka pa'y, Berna. Berna, agpalas ka tada papananta. Ha? Sa dino, sir? Ang mga nobirukan nak ni Madam? Saan? Sakti makam mo. Ibilin ko lang ka ni Nana Petra, nga ada na pananta. Tay sunton ti mga ibag ka ni Mama, no kas pangarigan birukan na ka. Mabit lang nga rod, sir, tagpalasak. Sige, orayin ka lang ang ijikotse, Di ka agbaybay, agwain? Wan, sir, mabiitak lang. Nasingpet nga amo ni Sir Brian manang Emmy. Gaputa siyak tinadutukan a personal a para asikaso kan kuana, siyak nga rod ti kanayon na akakuyog, tunggal masapol na ti kadwa iti sadino man a papanan na. Naragsak a kasarsarita ni Sir Brian. Nasingpet, kasla saan nga anak ti baknang. Gapo iti masansan na panagkuykuyog mi tunggal agpakadwa kanyak ni Sir. Nagbalin kami nga rod anasinged iti tunggal maysa.
Agingga anadanon ti may kasangapulo ket upat nga aldaw ti bulan ti Pebrero manang tawen 2009. Aldaw ita dagiti puso, Verna. Tunggal kasto yung aldaw, kanayon nga dakit iti a lugar. Nagpintas nga rod ti view ditoy, Sir Brian. Makaayayo. Nagpintas talaga. Malaksid iti aldaw dagiti puso. Dito iti kanayon apapanak, no kayat ko tagmay maysa. Ha? Agmay maysa ko nam, sir? Wen, Verna. At dadagiti gundaway akayat kumuti sa baling ambience. Sana puro itayan ti negosyo. Amom, manipod iti kanayon tan nga agkadkadwa. Kasla nagbaliw tiriknak. Kaya rigak ti nakamamoy ti may sa tao, amabalin ko apangitalkan ultimo kadagiti palimod ko. Ha? Ket, sapay la ko ma, tamaawatan nak. No dadagiti palimod nga italikukon ka, Verna. Saan nga ta nakababain, sir? Ngamin, babaunan daklaang. Kan, mga naagungot ni madam, no maamuan na nasingad tan adwa. Saan, Verna? Siyak ti makam mo. Sir Brian? Verna, mamati ka nga ta. No ibagak asabalin ti marikriknak para kan ka. Sir? Pudno ti bagbagak, Verna. Ha? Sir? Tiimak? Agayatak kan. Nabayag at iningiting ko tiriknak. Nga may sa ti ipukpukaw ti pusok. Ay ayatan ka. Sir? Mga no pagarupam laang nga ayat ti marikriknam. Ngam saan gayam? Mga no na ay ayo ka laang kanyak. Gapo iti kanayon apa nagkuykuyog ta. Kan gapo iti panangas asikasok kan ka. Sa anak ama ikari iti ibagbagam apa nagayat, sir. Baknang kayo. Nakurapay ti nagtaudak a pamilya. Edukado ka. Siyak. Sa anak a nakaadal. Ulilak pa'y ademang. Verna, saan ang marukod tinapudno nga ayat? Babaen ka dagitang isaw-sawang mo ita. Basta ti amok, ti marikriknak, ay ayatan ka, unay-unay. Hoy, babae. Ti ko nam siguro. Jak madmadlaw ti kinasingad mo iti anak ko niya. Madam? Ambisyosa ka. No pagaro pa makayat ka para iti anak ko. Nagbidot ka. Saan ka akayat? Ta saan da ka aka-level? Di ka ka di mabain? Babaunan ka laang. Amom ni Brian. Madam? No kunam naka-jackpot ka iti anak ko. Nagkamali ka. Saan nakaskan ka babaunan ti kayat ko para iti anak ko. Di ka la nagbainan, mamirmiraot. Gaputa na saya at ipakpakita ti anak ko kan ka. Ti kunam, magustuhan na ka. Hoy, saan ka akayat? Ilugar mo ti bagim dito'y balay. Manipon ita. Saanan asika ti agasikaso ka ni Brian. Adaywam ti anak ko. No kayat mo anasayat ka, danga. Masakit na giting
asawang kanyak ni Madam Betty. Nasakita anak iti husto. Iso na sa isaya at laangan na pumanawak ditoy. Saan akong nagpakada ka ni Brian? Diyak kaya't akagura ni Madam ni Brian gapu kanyak. Sorry, Brian. Ay ayatan ka mat. Namamo ka saan na ka maikarikan ka. Nasakit para kanyak na ito nga aramidak. Nga masapul nga isakripisyo ni panagayat ko kan ka. Amo ka kagura na kiti da ito nga aramidak. Nga maamok. Dumtang tumatlaang ti aldaw. Ama awatam no apay anaramid ko da ito. Ay ayatan ka, Brian. Unay-unay. Isungag sakripisyo para kan ka. Aldaw dagiti puso, ididamo ang nakagtangak iti dayta lugar. Itatadak ditoy. Aldaw manan dagiti puso. Talaga nagpintas iti dayta lugar. Mabang-aran tirik na no daka ditoy. Agyaman ak iti Diyos. Uray makuna abakit akon iti edad ko. Na ikagumaak matlaang nga intuloy ti agadal iti high school. Babaan iti panag-working student ko. Pudno anarigat apaggidanon ti trabaho kan panagadal. Ngamamok akabaalak ti amin. Kaslaak agtatapaw iti angin. Itatain inot a matuntunoy kun dagiti arapaap ko. Kumusta nga tamot ta ni Brian? Isu ti makagapo. No apay ang nakagtengak iti dayto a lugar. Kastoy mo't lang aldaw idiing kuyog nak ditoy. May kasanga pulok at upat nga aldaw. Iti bulan ti Pebrero. Katpudno ti kunana. Ano kayat mo ti agmaymaysa? Umay ka iti dayto a lugar. Tamaka ay ayo ti buya ti aglawlaw. Maipalagiplaket nga rod kanyak. Idi kanayon kami nga umay iti dayto a lugar. Dito'y nang impudno ti panagayat na kanyak. Iti kasto'y matlaang apetya. Aldaw Verna, sika ka dingag paiso? Brian? Sika nga agpaiso. Kumusta kan? Apay akilaat ka pimanaw idi. Asaan ang nagpakpakada? Amom ka di akas taunay ti danag ko kun ka. Amangan ko nak noan yan tinapasamak kan ka. Nangro nakat amok nga awan ti papanam. Brian? Amom ka da kanayo nak nga umay dito a lugar. Urean niya nga aldaw. Nangro na pa yan no kastoy nga aldaw dagiti puso. Mangnamnama ak nga iti maisa nga aldaw. Makita ka mutlaang ditoy. Amo kasyak ti makagapo no apay apimanaw ko iti balay. Nalabit at amom. Gungun dawayak ti kinasingad ta iti tunggal maysa. Saan?
Saan, Brian? Amok anapudno ka kadagit imbagam kanyak. Mariknak dayta. Ngam amok itibag ika sa anak ang maikarikan ka. Ngam masiguradok. Iti kinabayag ti panawan asaan ta nagkita. Napunasan ti panagayat mo kanyak. Amang ano dapay ket din pamilyam. Ket no kastaman bilang. Naragsakak parakan ka. Nagbidot ka, Verna. Iti ipapanaw mo. Inkuyog mo ti pusok. Tadya kon nagayat iti sabali. Ket inkarik iti bagik asikalaeng taayatek. Agpaiso. Ay ayatan nakpailaang, Brian. Saan ang nagbaliw apulos terik nakparakan ka, Verna? Pulos. Ngam, kasanon no ibagakan ka. Nga dan sa bali nga ay ayatek. Anya. No kasta nga ron. Awanan tinamnama ti panagayat ko kun ka. I'm sorry, Verna. I'm sorry no aging kaitakot nang namnamak. Adumtang ti aldaw ang mapatgan ti arapaap ko. Adatamot lang aging kay ti uti. I'm sorry. Brian. Nalaos ti ragsak ko ta nakita kay ti dayto a lugar. Kalpasan ti naunday a panawen. Iti kastoy pa'y apetsa. Aldaw dagiti puso. Ngam aklunek anapalalo aliday ita tinang balkot iti barukong ko. Gapo ta maudi gaya man day ti agundaway. Makitak ti babae nga inayat ko iti napudno. Kintaw ko iti Diyos. Mataginayon ko mati kinaragsak mo. Iti sidong ti barong ayat mo. Sige, Verna. Agpakada akon. Brian. Di mo ka din ilaban ti kunam a panagayat mo kanyak. Anya ti kayat mo asawan, Verna. Kunam nga ay ayatan nak. Kunam a naragsak ka. Gaputa kalpasan ti naunday a panawan. Nagkita tamanan. Ngam, apaya pumanaw kan. Verna. Naglakamot tan ti panangisukom. Iti kunam analao sa panagayat mo kanyak. No di mo man la ilaban ti marikrik nam. Idinto ta sinubok kalaang. Kayat mo sawan. Nalawag tinangag mo. Sinubok kalaang. Verna, di ako naman nugot mapukaw ka. No di ka man nailaban ka ni Mama Ididamo. Day takot gaputa kalat kalatan na pimanaw. Ngamita, di ako nitulo ka maulit day jay. No masapul at alikodak tinarang paya pa nagbiag ko. Gapu iti estado may iti biag. Aramidak. Basta agtalinaad ka iti denak. Ay ayatan ka unay-unay, Verna. I love you. Naragsak nga daw dagiti puso. Kastamot kan ka. Happy Valentine's. Ay ayatan ka mat, Brian. Unay.
Agal lalangit ti kinaragsak ko iti daydi agundaway manang Emmy. Panagriknak kat da kami laeng ka ni Brian ti tao dito'y lubong kadagidi a kanito. Agasamat ngamin, kalpasan tinaunday a panawen, adi kam nagkita ka ni Brian, nagtalinaad gayam ti panagayat mi iti tunggal maysa. Kat para kanyak manang, ti panangisawang na anakasagana amang talikod iti naalwan a panagbiag na, kat aglablabosan a pamanagnak, at talaga anapudno ti panagayat na para kanyak. Iti daydi matla kanito manang, ingkuyog nak iti balayda, kat nagkita kami manen kani Madam Betty. Nadlaw ko ang nagbaliwan ti trato kanyak ni Madam, iti panagkita mi manen. Saanen ang nagubsang akas iti sigod. Kinuna ni Brian nga agkalaysa kamin, ngam siyak tinagkadkad. Kat kinid daw ko kankwana, apalubusan nak, takayat ko nga ituloy ti agkolehyo, kalpasan ti panagturpos ko iti high school. Itamanang engaged kamin ka ni Brian, kat napagnumon mi nga apaman nga agturpusak iti kursok, agkalaysa kamin. Daytoy ti pakasaritaak manang. To'y pagayam mo, Verna. Verna pagayam ko, kaya rigan na a fairy tale story to'y padas mo ken ni ayat. Ngam kastay ko nada nga ruden, no ti dua tao kat na itani a para iti tunggal maysa, uray anya ti mapaspasamak, isudan tulat ti agkagasat. Kasta tinapasamak kada kayo ka ni Brian. Kat maragsakan ak unay, ta itilaksid ti kasasaad, ken nagbalin apadas mo iti biyag, ikagkagumaamlat ta apasayaaten ti biyag mo. Sapay la kuma ta agtalinaed ti kinaragsakyo, ken ti buklan nyo a pamilya. Kat itapay laeng pagayam ko, kablaawan kayon itinaragsak a panaglantip dagiti puso yo. Alakastan, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Timasakbayan Ilocano Radio Drama, agdengdengag kami dito, agyaman kami unay, kadagiti kakabsat ken amin nga kailian iti asideg kenadayo, anang ipay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Masapol nga ikalaysam ni Amor, Nick. Naman ti, saan ko ngay ayatan ni Amor? Apay nga ro na pinakibiyangam do saan mo nga ay ayatan. Ay, laglag kakit day. Anti, nagayatan mi adwa ti napasamak. Wan, ngam kasano no masikugam. Daytan ti ibagbagaken ka, Nick. Naasam kan tumot ngamin iti babae. Ipagarup mo nga amin a babae kat mabalin mo apagayayaman. Anti, Iti daytoy agundaway, saan akon nga umanugot apagayayamam ni Amor. Anya laengan ti ko naan dagiti partidos ni Uncle Mau. Baybayan may akas ta tinapasamak ka ni Amor. No awan ti panagbain mo kanyak. Agbain ka ni Uncle Mau. Kaanakan na ni Amor nga intalak da kada kami. anti, sana pa nakasagana nga agasawa. Pues, masapol asaganaam itan. Ha? Kayat mo man kansaan, ikalaysam ni Amor. Amor ka anakan. Apay ngamin ngay manugot ka nga da mapasamak ka da kayo kuninig. Among mata-playboy na dya ka anakan ti ikit mo. Pakawanandak, Uncle. Namatiak namin kadagiti agkakasamit abalikas ngayon sawsawang na kanyak. Ay, among mata-playboy ninig saan ka de? Analangan nga iti iba nga dagiti kakabagyan tayo numaamuan dati napasamak. Sapay ka anakan ni Antim tinangaramid kung kayo di kasta.
Uncle, Masapol nga ikalay sana kaninig. Ang mga nagsikaw ka. Urahin tayo ka di pa mapasamak na ita. ngam saan na kay ayatan ni Nick, Uncle? Masiguradok na ita. Pues, masapol sursurwan na kaitan nga ayatan. Daklaki daw manugot adi na kay kalay sa daytanek. No ada respeto na kada kami kanya antem. Di nakakumaginargaraw, tagpada kayo nga day ti sidong may. Aring nagkapsat kayo, nulabsin tagsao, taanak ti pangibilbilangan mi kada kayo adwa. Uncle, Masapol nga ikalay sana kaninig, iti kabiitan apanawan. Bakit, nakasarita ko ni Amaw. Umanugot ka no, amakikalay sa kaninay. Agad-kad ni Nick. Imbagak saan na mabalin. Na, Masapol nga agkasardakin ni Amor iti kabiitan a panawan. nasaya at matakas tagayam di imbagam. Tanusak ti nakisarita kan kuana, talaga akas tamot laang ti ibagak. Ano di kat sumangkadul ka? Impakat na ti kina-playboy na? Ngumkan ni Amor pa'y nga arig nakabsat nan? Tayong bilang takit nga rodon ida nga anak ta? Ay makapahay blood na ita ka anakam. Ala, saan kan nga agpungtot lakay? Mayat man wan numadi. Masapol nga ikalay sana ni Amor. Kababain ka dagiti partidos mo numaamuan dat inapasamak ka ni Amor. Lakit di Di pa kat ibagadan na kinonsintir ta ti kinaloko ni Naik no saan da nga agkasar? Ay, pasensya kan lakay. Ala, masapol a pagtungtungan tayon no kaano a maangay ti kalaysa dagiti dua. Anya mo tandaan ti kan, Uncle. Talagang ipilit na ngagkalay sa ta. Awan mo ta relasyon ta. Kan saan ka ngay ayatan? Amom day ta. Kat no may papan mo ti tinapasamak ka data. Nagayatan tamot niya agpadpada day dyan napasamak. Saan ka di? Huy, agtagari ka mo't Itayak pa'y lang sa asaw dito yung awan pa'y pulos ibagam. di tamot mabalin at ubngaron ti pagayatan da, Nick. Anya? Kastalaang ti ibagam? Siguro talaga nga da pa naggustom kanya-kanya. Iso nga awan na pulos ti panagkadkad mo iti ibagbaghada akasar. Anya kamutan? Masapol laang mo't atak daram tinapasamak ka data, saan ka di? O sige, ano dahi ti pagayatam? Sige, ikalay sa ka. Ngam di mo namnamain na masurusuro kan to nga ayatan. Ta saan to mapasamak dahi ta? Pulos! Agnanaed kami kan ni Amor iti balay daan ti Belen kan Uncle Ramon. Arig na may-maysa kamin a pamilya, taimbilang da kamin nga anak. Saan da ngamin anaparaburan iti anak. Aklunak manang may saak a playboy. No adda amok nga agkursonada kanyak, saan ko apalabasan. Gapo siguro tamay may sa abalay ti pagnanaedan mi ken ni Amor, napasamak ti saan arumbeng a mapasamak. No pay agkadkad tiriknak, ingkalaysak ni Amor manang,
Gapo ta saan nga imanugot daan ti ken angkel, asaan ko nga itakder ti dayaw ni Amor. Nasaya at magkasimangpot kan. Nakaluto akon. Mangantan. Sige, talaga mabisinak mo tin. Anya tinlutaw? Siyempre, di paboritom sinigang a karnet baboy. Amok anabannog ka. Masapol mo ti sabaw. Mabit lang nga ro tag-shower ak. Isagana mo ti lamisahan. Apa gusto na malpasak ag-shower. Nakasaganan to mo ti makan. Nakasaganan ti badom. Aday ti rabaw ti kama. Adamot tan tuwalyam iji banyo. Agyaman ak. O sige, mapan ka nga rodan. Tapno daras ka amalpas. Ipapudot kon ti sabaw. Saan ka kadipay amaturog? Rabiin, masapakan to manan inton bigat. Jak pagtuglap. Tumuna kalatan. Awan ka di ti malagip mo inton bigat? Anya ko mga itirumbang lagi pag. Awan mata. Sa bagay, makumikom ka ngamin iti trabahom. Iso nalipatam siguron. Wedding anniversary ta inton bigat. Anya? Wedding anniversary? Unik. Ag-celebrate ta kuma. Anya ti kayat mo? Manganta itirwar? Wano agluto aklaangan dito'y balay? Adola amin day ta nga amom, amor. Gastos man di pampanunuto mo. Agimpad takit di atap no makaurnong ta. Maminsan laang mo't itimay sa atawan dayto'y a celebration. Amom, amor. Dagiti celebrar iti anniversary. Iso dagitay disnudo ang nagkalay saan ajay na pilpilit laan. Amo mo tinapasamak ka data? Saan ka di? Nick, So di ka man nag-ambisyon nga da mapasamak ka anniversary tinagbaitan ta. Taawan to apulos. Tandaanam day ta. Kumusta kayong kanilik, amaw? okay kami mo't angkal. Awan problema. Nasayat mo't nukas ka. Napayang nga binan na saan kayo nagpasyari di balay. Iso sa kong timbay ng sarungkar kada kayaw. Angkal, Matanagan nga min na antiyaw. Amangan ka nun adasaan anasayat ang mapaspasamak kada kayaw. Amu tayo mo dagiti napasamak iti kalabas. Saan ka day? saan kayo amadanagan, angkal? Okay kami at talaga kaninik. Ay kinasayat nga ruda. Aywan. Awan ka di pa ay balasang kaw. Saan ka pa ay amasikaw? Saan pa'y angkal? Kan husto laang. Ta saan kami pa'y nakasagana kaninik? Kaya't mi pa'y ti agenjoy adwa. Ano agawaan nyo tani, magagaran kami na maadaan iti apo ko kunantiyaw. Bakit kun lakay kamain? Kaanon to pa nga daw awiran mi kun ni Antim? Di kay madanagan, angkal. Dumteng to dayta. May gayam nagpa-share dito ni angkal. Kumusta ka kano? Apay, anya ti ginagara na. Awan, imay na tala pinasyar. Tanabayag nga minan adita nagpaspasyar iti ayanda. Imbagam ko maabisi ak iti trabaho ka. Imbagak mat. Amom, damdamagan na numasikugak kanon. Magagaran da kanon amadaan iti apo ko.
Imbagam kumasaan ta pa yan nakasagana. Isumati ko, nak. Nick, uray siya. Kaya't kumatan ti agsikog. Ha? Kaya't kumatan ti maadaan iti anak. Tapno kompleton ti pamilya tayo. Anya? Amom ka diti ibagbagam, Amor. Anya nga anak kasasawam. Jack kaya't ti maadaan iti anak ken ka. Mamumak tupay na makidindin na ken ka iti may sabalay. Kinanya pamilya nga ibagbagam. Awan ti pamilyata, Amor. Di na kadipay la nasursuro nga ayatan. Nabayagtan nga agdandan na, Nick. Aging kaita. Sa bali pa'y la asilin ti pagturturugam. Jack nga rod mairusok ti makidin na ken ka. Naawatam? Ito ti makidin na ken ka kat Jackon mairusok. Dito lakid din maadaan iti anak ken ka. Ala, lipatan mo ti imbagak. Sige, maturog ako no saan ka pa'y makaturturog. Good night, Nick. Apay nga taan narabyan ni Nick ita. Sa balit agparparik na kanya ka. Diyos ko, saan ko maapumudno ti atap ko? Ay at unay ti asawak. Kat kabaalak ti agsakripisyo para iti panagayat ko kankwana. Ada ka mat gaya man, Nick. Abayan nakaring kapayla. Urayan ka nga, Rod. Tas sino tinagko na nga orayan na? Ala, umay kanta si bayan ka amapan iti silad mo. Nasobra am ti minum. Siyempre, nag-happy kami mo't makaumot agawid masapa dito balay. Ala, agidakan tap na makainana ka. Nabalte ka. Talaga maturog ako. Sige, maturog kan. Anya mo to ni Nick. Naimbaglaangan ta nakaawid pa'y. Sukatakon ti bagan anay na. Nagtaer ti asawak. Ngam apay adinak maayat. Pakawanan nak. Ngam kayat ko at talagan ti maadaan iti anak. Pakawanan nak, Nick. Mano atawan kami nga agdandan na ni Amor manang, ngam talaga adyak masursuro nga ayatan. Ar-aramidon na ti amin a pagrebengan nakas asawa, ngam talaga ang nagbalinak abulsek, tadyak pulos makitkita dagijay a sakripisyo na. Iti daydi a panagawid ko anabartek, nariknak ti panagparipirip ni Amor, kat sa anak a nagkitakit, no diket dinanggayak iti kayat na a mapasamak. Nagbunga tinapasamak manang, aging nga impas ngay na ti anak mi. Kas lalaki, ingka gumaak ti nagtrabaho, tapno adda pagbiag mi manang Emmy. Ngem ti pakas daawak, talaga sa anak a makarik na iti ayat, para ken ni Amor. Anak, umunakan ang maturog. Siyak laangan ti manguray ka ni Dadim.
Apay late ni Daddy. Busy ni Dadim iti trabaho na, Tintin, anak. Amang ano overtime, iso arabiin ngam awan pay laeng. Always moot, Mami. Di nakpay ihag no sumamput. Ala, pasensya mo ni Dadim. Inton bigat, mapantan to agpasyar ijay mall. Kadwata ni Daddy, Mami. Amang ano saan ang makasurot ni Dadim, anak. Taada work na inton bigat. Okay, Mami. O sige, ingka maturugan, tapno saan ka mapuyatan. Good night, anak. Good night, Mami. I love you. I love you too, anak. Narabyan ka manan. Inururay na ka ni Tintin itay. Apay ngamin nga orayan dak. Aguray ka man, amor. Aglin na wag taman. Saan nagaputadan anak ta katengel na ko na. Pakibiyangan mo tami na pagnakon. Ngamnik, makitkitan ti anak ta ti aramidem. Kanayon ama iliw kan ka. Gaputawan apulos oras mo para kan kwa. Sana balikan niya kon. No talaga adinak maayat, maawatak. Ngam saan kumamot ni Tintin? Ipakita mo kumamot napatagkan ka ti anak ta. Ipapay ko mo ti amin nakasapulan nyo ah. Anyapay ko mo ti birukam. Agtrab-trabaho aktap no maipaay ko ti amin akasapulan nyo. Ngam no ti ko nam agbalin tayo anaragsak kas may sa pamilya. Saan to ang mapasamak day ta, amor? Anya ka di pa'y tinaskan nga aramidak. Tapno ipaayan nakmat oray basikla ang apamatagnik. Agsak-sakripisyo gaputa ay ayatan ka. Kasla di akon maibturan ti kasto nga aramidam kanyak. Masaksakit na anak iti husto. Manun atawan nga agsak-sakripisyo Tanam na maak adumtang to ti aldaw amaayat nakmat. Ngamawa na pulos mauray ko, Nick. Kasla kayat kumatan ti sumuko. Nabannog akon. Nabannog akon nga gururay nga agbalbaliw ka. Kat mayat nakmat kuma. Nabannog akon. No nabannog kan. Anya pa lang ortar aramidam. Pumanaw ka na. Maumak mo na makakit-kita kan ka. Itag mo ti waya-wayak tapno malpasan ti kalbaryom. Naulimok ti balay. Kaslawan tao Napanan nga tadagi-tagi na. Damot surat dito lamisaan. Anya nga dito surat. Nagkapumot ka ni amor. Basag man. Dear Nick, pimanaw kamin iti anak ta. Dumtang matgayam ti panawan ang mabannog ti puso. Itad kon ti wayawayam ni. Sapay kumata mabiru kamon ti talina ay ti puso. Ita, taawan kami iti anak mo. Amor. Kamaudyanan na. Naumamot lang tawanan ba na babae. Nabayag ko man inaramid na dahito inuray na pailangan na daan kami ti anak. At least nawayakitan. Kalpasan ti mano atawan na kalbaryok iti din na dahito babae. Ita, maaramid kon ti amin na kayat ko. Nawaya akon.
Manuawan ti pare ko ti panagdenayo kaninik. At damot gayam ilimlimad mo kada kami, Amor. Wen nga rod balasang ko. Nabaalam ti kasday a sitwasyon iti mano atawan. Ngarut Pinilit ko ti bagik nga awaton amin nga aramiden kanyak ni Nick. Gapo iti nalausap ang nagayat ko kankwana. Ngam awan nagmamaayan na anti. Aging ka ita, dinaklat na masursuro nga ayatan. Itilaksid nga adan anak mi. Kunak na agbalbaliw, idinadaan kami iti anak. Ngamsan mo't gayam. Pati ni Tintin nga anak mi, nairamraman iti kasdian na pasamak iti pamilya mi. Di na pulos na rik na ti pamatag ti maysa nga ama. Pasensya kan, Amor. No, saan da kayo pinilit niya agkalay sa ide? Saan kumamot ang mapasamak ti kastoy ita? Wen nga agpayso, Amor. No amo mi kumasaan apulos nga agbalbaliw ni Nick. Saan min apinilit nga ikalay sana ka? Basol mi da ito'y anapasamak. Awan basol yu, Uncle. Auntie, talaga siguro aday ito'y tigasat ko kan ayat. Sana bale, taadamot anak mi nga agbalin aliw-liwak. Kan nabiyag apakalaglagipak, iti patpatgak unay nga asawak. Apay nga, kastoy di marikrik na kita. Imbis kumakanayo na kanaragsak. Apay akaslad dakurang. Ura niya taaramide ka pa ng iliw-liwag itinapasama kada kami ni Amor. Jack pulos malipatan. Kaya't kadi sa hunda ito agayatak matan ka ni Amor. Apay birok-birokog ti kaadana dito balay. Kastamutan ta anak mi. Kas ita arabi. Alo si isanak. Kaputa jak makita dagita ginak. Sana mabalin da ito Masapula birokog dagita ginak. Sakbe amala daw ti amin. Sapay ko ta saan pa napukaw ti panagayat kanyak ni Amor. Pakawanan nak Diyos ko. Amo ka saan na mapakawan ti basol na aramid ko ni Amor. Kan italaan na amiris ko. Ana patagayam kanyak dagita aginak. Sapay la ko mata mapakawandak. Agrobata kita matlaan. Sa pulak dagita aginak. Jack amumanang noan niya tinapasamak kanyak. Ta iti may nga aldaw na amiris kulaangan akasapulak gayam ti pamilyak. Ken nariknak nga agayata kun ken ni Amor nga asawak. Binirok ko dagiti aginak ket Jack nagkamali iti napanan. Ta dadagayam iti balay anagamamwan mi. Ken nakapasamakan ti amin a makagapo ti panagbalin mi met nga agasawa. Iti balay da auntie ken uncle. Nagkidawak iti pamakawan ken ni Amor manang. Ngem kinunana nga ikakkanupay tinaan-anay a panawen a mga miris no agpaysumet laeng ti ibagbagak a napatagdan kanyak.
Nagabrodak nga rod manang, kat iti kaadak iti balasiw taaw, nakarkaro ang nariknak ti panagayat, ken panangipatag ko iti aginak. Dandanin malpas ti kontratak manang, kat namnamaek nga iti panagsublik di ta Pilipinas, agdeden na kaminton kasmay sa pamilya, gapu ta tunggal awagak ni Amor, ibagbagak ken kwa na tigagar ko amangurnos iti pamilyami, kat saan met anagkadkad. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Nick. Nick, pagayam ko, pudno unay ti kunam, a makaibati ti padas mo iti adal kadag iti dumdumngeg. Naidumduma ti padas mo pagayam ko. Ngam nagasat ka, tanaddaan ka iti asawa, akas ka ni Amor. Ado apan nakapasakit tinapasaran na ken ka. Ngem iti laksid dagita apan nakapasakit, nakarkaro ariming baw ti panagayat na ken ka. Sapay kuma tadaytoy apan nakaamiris mo, kat agbunga iti nasayaat, kat agdeden na kayunton kasmay sa anaragsak a pamilya. Awan imposible, basta buyugam iti kararag. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo.